Halo selamat pagi tuai. Halo. Halo selamat pagi ya. Selamat pagi. Okey nyadi aku diatu ba jaku ba pasar Lubok Antu nyadi uhh tua tu chukup gaga ati madah ka pengelantang ati ngagai semua bala sida ti chukup rindu ka program Pingat Tuai. Uhh nyadi naka ke diatu udah mayuh sida subscribe, share link lalu enda skip iklan tau. Nyadi uhh bisi berita manah ka dikedatai ketua ngagai semua sida iya pasal program Pingat Tuai. Awak ke nuan madah ketua tuai uhh program ti deka datai bulan tujuh ungkup bulan tujuh tu nama berita manah ungkup bulan tujuh tu ngagai semua peninga Pingat Tuai tua. Ok terima kasih ngagai nuan Cikgu Embat ke udah bebenar amat ngadu ka pengawa tu ngena channel YouTube tu. Jadi aku mega taja pan ka sekali tu nya utai tu nya dikereja aku lebih agi mayuh ari ke ngelama tu tang aku nadai ngasai ke diri empu nya berasai lelak. Tauka bisi penusah tang aku besampi minta semua kitai besampi ka aku tu nadai nama-nama lebih agi ba pengerai aku nya aja deka aku asal aku nya agi gerai agi ulih aku nya begulai enggau kita ba program pengingat tuai kitai lebih agi diatu kita ninga ka cherita Lansam enggau Julan ba tusun program pengingat tuai kitai ka sekali tu udah abis bujal embau. Jalai aku. Dalam bulan tujuh tu ke ka datai tu ila munyi ko jaku igat Cikgu Mat Lala Mat Lala nya tadi aku nya kira ka sama mega meri besai terima kasih agi kita. Sinu kita nya gagit amat ninga cherita lebih agi cherita lama. Nya alai munyi ko aku tadi munyi ko ketua nyebut arap diri nya pengerai diri empu tu tadi nadai utai ngachau nama-nama. Nyadi aku ulih utai. Kita nitihka utai ke dipinta kita nya, iya nya tetiap hari dalam bulan tujuh lalu siti agi laban bulan tujuh tu ila iya nya munyi ku jaku tunik kitai nya hari aku pansut ke dunya tu ke diberi Petara kena tujuh hari bulan tujuh nya hari dua aku udah meda hari nya tadi nya alai aku. Taja pan hari nya bedau datai arap kediri nya datai ba maya aku pansut ke dunya tu Iya tuju hari lepa enda datai. Agi regas. Ai amin nadai utai nama-nama arap wang lindung kitai ukai semina aku aja tang semua kitai ke ba uhh group tu tadi. Nya alai aku arap ke mayuh agi bala nya tadi uhh tau nampung rumah kitai tu panjai agi mayuh agi subscribe lalu uhh Arap ka baka ke udah nya manah endar peda aku nya jalai kitai nya begulai enggau pangan diri jaku randau kita penemu kita aku kekadang ketawa kediri aku macha utai ke pansut ke kita ba group ba chat kitai nya au jadi aku nya meh nya tadi gaga endar ati lalu sekali agi nya munyi tatup sampi agi petara arap utai nya nadai. Nama-nama ngachau aku lebih agi ba pengerai aku empu laban ti aku nya majak gerai aku asai ke nadai ga penusah aku nya tadi uhh begulai enggau kita ba program tu. Laban aku ke diatu nya tadi ukai semina ba whatsapp group ba youtube tu aja aku nya ngeluar ke pengingat tuai laban aku nya diatu nya nyu munyi ke udah madah kita nya aku udah masuk Radio Free Sarawak diatu nya RFS lalu sida nya pan minta aku ngeluar ke siti ga Cherita pengingat tuai ba kami ke ba RFS nya alai nya pan dititih ka aku ga tang semina enda panjai ba Radio Free Sarawak aku ngeluar ke tiga kali seminggu 15 minit 15 minit laban airtime kami ba Radio Free Sarawak nya enda panjai tang enti kita nya ulih link ngagai Radio Free Sarawak nya ti kita ka ninga ke siti agi pengingat tuai nya bisi dia. Nyadi ka dibantai ka aku diatu ba Radio Free Sarawak nya iya nya megi charut ati nya. Rindu ke ninga ka jenaka mimit nyadi ati kita ninga agi hari pun chemegi charut ati tu tadi laban nya cherita ka amat ku nia agi suba lah. Bisi meh nya anu da green green ni aku mimit tang batang cherita iya enda sigi munyi tu sia ku nya. Nya alai uhh aku nya tau naka ulih. Mai ga kita nusui ngagai kita dua iti program pengingat tuai tu siti nya ari YouTube ari rumah panjai kitai lalu siti nya ari Radio Free Sarawak au. Nyadi ngagai raban kitai mung ku tadi aku meri besai terima kasih aku mega besampi ka kita nya sama bela gerai sama bela begulai enggau Cikgu Embat Lala tu kitai tadi sebela sama bela ngemansang ka pengawa kitai tu ngepai diri ti bisi utai dikerandau ka nadai salah kitai nya sama cheating enggau pangan diri ditu tang aku minta anang nyebut utai personal au anang mantah mua mata uhh nemu sekali ke nya kitai dalam chat group tu tauka mantah orang bukai awak ka enti sida iya mantah kitai anang munyi aja. Nyadi kitai anang nyaut laban enti nyi majak besaut nyadi iya ati nyadi enda manah iya da dinga da bacha orang ne andi kitai nya tadi majak ka ati kitai kena siri iya concentrate ninga ka pengingat tuai aja lalu lebih agi ba aku enti asai iya ba kita nya tadi utai nya bedau sampai bedau datai tadi nadai salah kita whatsapp aku tauka message ngagai aku personally kita nemu telefon aku enda. Awak aku nya tadi beratika nama utai ke dipinta disebut kita nya leba enti iya nya tau dikena ngemanahka gaya program kitai la nya tetap dikereja aku laban munyi ku aku nya uhh sagi agi aku nya bisi nama nya bisi bisi power bisi kuasa bisi pengering mih aku orang nya tadi aku sigi enda kala enggai aku nitihka penemu kita laban aku. Rindu meda kita dah. Rindu meda kita nya rindu pulai enggau aku enggau ke meduai Cikgu Embat. Asal asai dalam ati ba imagination aku din asal asai ku aku tu bediri lebuh aku bisi utai ke bediri ba rostrum aku. Meda semua kita ke duduk bediri bekelengu ninga aku bejerita. Jadi aku naka ti utai tu ulih gaga kita in reality naka manah ke begulai ke tu ku aku. Dalam ati aku dia nya ti kira ke jaku peransang aku empu ngagai semua bala kita ke dalam ruai rumah panjai ke ditu. Au nya alai sekali agi aku meri besai terima kasih besampi ngagai Petara lebih agi aku empu ku arap diri nya ulih datai gerai ba hari Pemansut ku ke dunya tu nya hari pengeda aku jaku kitai tujuh hari bulan tujuh hari dua kira berapa hari tau ke kurang lebih sepuluh hari pia meh ya arap ke kita pan sama mega bela besampi ke pengerai aku awak ke kitai nyulih begulai lama asai ku uhh nangka nya tu ka dipadah aku ngagai semua bala kitai ba ruai kitai tu. Au ok nya tuai. Manah enda ga hari pengada deh nganti kira kitai Iban sampai tujuh ku iya ne pia eh. Nyadi tu pan tujuh hari bulan tujuh chukup manah. Nyadi aku madah sekali agi ngagai semua bala peninga ke benung record aku diatu ka keluar aku ba YouTube. Nyadi berita manah ke disabut ke tuai Thomas Teguh Laka tadi aku enggai enda ngulang baru. Iya nya ungkup bulan tujuh tu, ungkup bulan tujuh tu ketegal kami dua chukup gaga ati aku ke nyadi penerbit tuai Thomas Teguh Laka ke nusun sereta nusi cherita pingat tuai tu cherita lansam ujulan diatu deka ngeluarka pingat tuai tiap tiap hari. Ne pia tuai. Uh, bulan tujuh ungkup bulan tujuh tu. Nyadi uh, jam ya kitai sigi ngeletak ya bulan tujuh tang laban tu tu dikeluar ke tiap hari engka ya bisi laun meri ngagai aku aku kekadang laun ga edit ya utai nya engka nya bisi uh, fleksibel mimit keluar ke tengah hari tauka lemai tauka malam. Ne pia ya. Uh, laban utai nya di lama ga ke kerja siti-siti edit nya ka ngereja 2 3 jam duduk dia engka utai nya engka lah engka utai nya enda sempat edit aku digaga aku deh. Jadi nya berita manah ngagai semua peninga pingat tuai lah ne tuai. Okey. Uh, utai tu diberi ketegal nya tadi lah sukung bala kita sukung ti cukup manah support ari kita tadi ti subscribe share link enggau ke nama nya uh, ya ke Udah enda mayuh enda skip iklan peda aku. Nyi bisi agi ga masuk royalty nya peda aku udah mayuh manah agi. Ya. Oh. Okey. Jadi nya meh berita manah ke dikongsi aku ngagai semua bala kita ti rindu ka program Pingat Tuai. Nya aja ari aku uhh Malala enggau pia mega tuai ti udah lama amat nusi jerita Pingat Tuai kitai. Kenyau aku tu agi mit suba sampai ke diatu. Enda nyangka-nyangka aku diatu nyadi penerbit Pingat Tuai ba channel YouTube Ruai Rumah Panjai Kitai. Nya iya tuai. Ok terima kasih ya. Ok. Lalu ngagai bala nya tadi sekali agi terima aku terima aku terima kasih agi kita. Lalu nya meh arap ke kitai besampi ke kitai tu tadi sama bela. Gerai nyamai lantang senang bulih jereki muyuk jaku orang sekumbang dalam maya-maya deka datai tu ila awakka Petara sama bela ngiring minching kitai megai kitai nunjuk kitai jalai ke betul. Terima kasih ari aku Thomas Tegong Laka penusui jerita Pengingat Tuai ari Ruai Rumah Panjai kitai. Okey terima kasih tuai nya aja. Okey sama-sama ba. Okey nya memunyi randau aku enggau tuai Thomas Tegong Laka nyadi aku diatu agi dulu bantu nyadi pulai ila kitai deka ngeluarka program Pingat Tuai tiap-tiap hari tang uhh sampai aku menda nemu berapa hari bulan uhh dua sampai tujuh hari bulan udah di schedule eh sampai sepuluh hari bulan udah di schedule ku nya enda ulih diubah agi nyadi utai nya tadi deka di nama nya dibayar ku baru lah uhh engka nya dikeluarka ngalih ke malam hari awak ku utai nya tadi kena nganti berapa hari ku udah tinggal. Masuk bulan tujuh nya. Nyadi aku deka madah ke nya baru ba ba Facebook ba YouTube ila ila aku madah baru au kemaya uhh pengatuai nya ka dikeluar ke ke iya ke nama sebedau sepuluh hari bulan tujuh nya tadi laban uhh sampai sepuluh hari bulan tujuh tu nya udah dischedule ku ba YouTube diatu ngai utai nya ngai nyadi tukar nyadi uhh naka ulih ku uhh nguji ngeluar naka uhh. Ke nama nya ngeluarka pingat tuai tu naka ulih awakka kitai tu tadi nama nya sama bulih cherita kelimpah ari bulih cherita ninga cherita rindu ninga cherita kitai lalu uhh sama ngemeranka adat asal kitai Iban awakka kitai tetap nemu uhh penatai asal kitai Iban lebih agi ari nya kitai begempung betulung sukung beserakup lebih agi ari cherita tu nang ngira bansa bansa Iban bansa Kayan bansa Kenyah semua bansa di seluruh Sarawak tu Cina Melayu uhh Kedayan. Ok Melanau semua ari cherita tu kitai ulih begempung laban aku meda ukai semina Iban aja nya rindu cherita tu tang Cina pun bisi ku meda sida iya rindu ke uhh cherita ping atur itu. Ok nya iya ari aku Malala terima kasih terus support ruai rumah panjai kita wak ke maju ge ari ku udah. Terima kasih ari aku Malala.